Stay away from the Felly y mercher bydd mlaen nesaf ar cael i fin. Ysgol Plasmawr yn erbyn Ysgol Tredegar. Tredegar yn y glas a Plasmawr yn dechrau'r chwarae yn y coch a melyn. Yn bwnsio dros y chwaraewr. A'r Bale wedi mynd mlaen o ddwylo, felly yn syth, sgrym fyddi i Plasmawr. Felly sgrym yn cael ei ddwyn fyna. A cyfle nawr i Tredegar, ond y tackle yn dod mewn gan Plasmawr, felly y pêl yn cael ei throi droso. A oes cyfle fan hyn nawr i Plasmawr. Ond tackle dda, yn mynd â chwaraewr dros yr yslys, ond y dyfarnwr yn dod nôl am kick-gosb. Sgrym fydd i, sori. Bale wedi mynd mlaen o ddwylo Tredegar. Chwarae mlaen, mae'r dyfarnwr yn dweud. A dyna ni, cais gyntaf y gêm i Plasmawr. Wedi dod yn syth o'r sgrym. Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus, felly sgôr yn aros 5 pwynt i ddim i Plasmawr. Cic clyfar fyna gan Plasmawr, ennill y bêl yn syth yn ôl. Y mantes yn cael ei ware, felly fe fydd hi yn gic-gosb i Plasmawr o flaen y pist. Niferodd allan ar y chwith nawr. Ar yr tu allan maen nhw'n mynd, ond y tackle. Grif yn y mewn. Falle mewn o'r ochr, ond na. Dyfan o'n apus cystadleuol. Bale yn gael i roi nôl gan Plasmawr, ond mantes fydd hi a kick-gosb.
Ceisio mynd ar tu allan ochr gamio yn y tacl mewn, heb gael i ddal yn y tacl, ond y bêl wedi mynd dros yr yslys, felly y bêl yn cael ei roi mewn i'r lein nawr gan Tredegar. Felly Tredegar ar y bêl nawr. Gallu mynd y holl ffordd. Na, tacl dda fyna gan Plasmawr. Y bêl ar ochr. Plasmawr, cystadlu am y bêl. Cyfle nawr i fynd am y gornel. A cais arall yn dod i Plasmawr. Tro hyn o dan y pist, felly y sgôr Plasmawr 10, Tredegar dim. Cic ddim yn llwyddiannus. Felly y sgôr yn aros yn 10 pwynt i ddim. Plasmawr yn ei dau eilydd fyna. Cic yn uchel. Chwarae o Tredegar o dan ond y methu'r bêl. Dadlwytho allan o dacl. Ond tacl enfawr yn mynd o mewn fyna. Dros yr yslys. Ond cic gosb fydd e. Tacl uchel. Plasmawr heb yn ôl 10 fan hyn. Mantes arall yn cael ei ware. Dal i fynd mai Tredegar. Bêl yn cael ei rwygo yn y tacl, ond Tredegar dal ar y bêl. Yw'r bêl wedi mynd mlaen, ond y ddau dîm yn ceisio mynd am y bêl yna. A cyfle nawr ar yr ochr dywyll. Acos cais cyntaf y gêm am ddod i Tredegar. Oes wir y cyflymder gan Tredegar ac o dan y pis maen nhw'n mynd. Trostia ddim yn llwyddiannus. Felly dyna hanner amser. Ysgol Gyfun Plasmawr 10. Ysgol Tredegar 5.
can't land now. I can land if I strong. Look, my package. My package. Oh, shit, look, my package. Maddie, drop kick, yeah. Darcy, drop kick. There's Holly, Lola. Up he comes, soon as she kicks him, you got to chase. Dyna ni. Tredegar yna ddechrau pethau fan hyn ar cair I fi. Dyfarnwr ddim yn apus, felly cic rydd ar y hanner fydd I. Maddie, back then. Mae cyfle'n syth fan hyn nawr I Plasmawr. Good, Darcy, and again. Tackle, get with her! Cefnogaeth da fyna yn ardal y dacl. Ddim yn llydan iawn, felly lawr y canol, maen nhw'n ceisio mewn. Aws cyfle fan hyn nawr. Am gais, unigol gwych fyna, wedi gweld y bwlch. A cais o dan y pist I Plasmawr. Trosiad o dan y pist. Felly fydd y sgôr yn aros yn 15.5 I Plasmawr. Cic unwaith eto. Just dros y llinell dig. Dau chwilio yn methu'r tacl fyna, ond y bêl yn mynd nôl. A'r bêl yn nwylo. Plasmawr unwaith yn agor. Mantes a y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Tredegar. Felly sgrym I Tredegar fydd I. Cic rydd nawr I Tredegar. Ceiso dyn nhw mewn y gêm nawr. Mae Tredegar digon amser yn yr ail hanner. Ydy bêl wedi cael ei bwrw ymlaen fyna. Ydy wir, a sgrym fydd I Tredegar.
Bale yn syth allan o'r twnnel, ond chwarae ymlaen, mae dyfarnwr yn gwneud. Gwaith da yn ardal y dacl fyna. Scrum nawr, Pale, Tredegar. Ceisio chwarae allan o ail ar 20 yn unen. Mae Tredegar. Ond am ddiffyn da gan Plasmawr ac yn ennill y bêl yn ôl. Trwy'r bwlch mae Plasmawr. Tua 10 metr, bant o'r llinell, ond y dyfarnwr yn chwythu am gicos. A cyfnod tap maen nhw'n gwneud, a cais arall i Plasmawr. A sgôr nawr yn 20 pwynt i 5. Trosiad ddim yn llwyddiannus. Felly sgôr yn aros yn 20 pwynt i 5 i Plasmawr. Felly Plasmawr yn ail ddechrau'r chwarae. Bale yn wylo Tredegar. Heibio un tackle. Chwilio am y dadlwytho. Mewn i hanner Plasmawr yn y Bale. Wedi cael nwynt ond na. Cam sefyll. Felly kick-osp i Tredegar. Heibio un. Heibio 2, mynd am y llinell cais maen nhw'n gwneud, a cais fydd hi o llinell hanner. A cais da fyna i Tredegar. Hapus iawn gyda gais yna efo dathlu. A cyfle nawr i hi cicio dros y pist. A drosiad yn llwyddiannus, felly dyna ni sgôr derfynol. Lawr y marcau, rhif 1. Tredegar 20, ysgol Plasmawr 20.